Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Фӕцис президенты бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамисмӕ документтӕ бавдисыны рӕстӕг. Уавӕр у ӕндыгъд. Донецк ӕмӕ Луганскӕй 60 000 лигъдонӕй фылдӕр эвакуацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Абон у экскурси уадзӕджы дунеон бон. Нӕ бацӕттӕгӕн конд ӕрмӕг у ацы профессийы минӕвӕртты тыххӕй, кӕцытӕ кусынц нӕ республикӕйы. Фӕцис президенты бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамисмӕ документтӕ бавдисыны рӕстӕг. Ныридӕгӕн уал къамис срегистраци кодта авд хъӕппӕрисон къорды. Ныры уыдон хъӕудзӕн ӕмбӕлон документтӕ ӕмӕ къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамис нал исы президенты бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл документтӕ. Республикӕйы президенты бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой 11 адӕймаджы. Ныры онг уал Централон ӕвзарӕн къамис регистраци кодта цалдӕр хъӕппӕрисон къорды ӕмӕ партийы. На сегодняшний день Центральная избирательная комиссия зарегистрировала одну политическую партию, то есть уполномоченных политической партии по выдвижению кандидатов в президенты Плиева Александра Михайловича. Также Центральная избирательная комиссия зарегистрировала инициативные группы избирателей по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия Каджаева Гену Георгиевича, Тасоева Дмитрия Николаевича, Гасеева Ибрагима Алимбеговича, Кази Вазилима Семисторовича, Санакоева Давида Георгиевича и Козонова Алана Дударовича. Еще остаются и инициативные группы политические партии, которые будут зарегистрированы чуть позднее. У нас есть время, время на рассмотрение этих документов 5 дней. Законмӕ гӕсгӕ президенты бынатмӕ кандидаттӕ срегистраци кӕныны тыххӕй документтӕ бавдисынӕй дарддӕр ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у кандидаты фарс балӕууыны нысанӕн иуыл къаддӕрӕй 3500 къухфыст ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ фӕндзӕм марты онг Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдисын. После регистрации, как только уполномоченные представители получают свидетельство о регистрации в Центральной избирательной комиссии, они уже могут приступить к открытию своих специальных избирательных счетов в банке и начать сбор подписей в поддержку своего кандидата. Ӕппӕт документтӕ дӕр бавдисыны фӕстӕ Централон ӕвзарӕн къамис хӕсджын у кандидатты дӕс бонмӕ срегистраци кӕнын. После того, как кандидаты в президенты соберут необходимое количество подписей в поддержку выдвижения, после этого, значит, они должны пройти лингвистическую комиссию, и после рассмотрения пакета документов, ну, ЦИКу отводится 10 дней, то есть после всего того, что у них предусмотрено, после этого 10 дней у нас есть для того, чтобы мы рассмотрели пакеты документов кандидатов и принять решение о регистрации либо о мотивированном отказе в регистрации. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Чысыл раздӕр нын Централон ӕвзарӕн къамисы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй къамисы радон рабадты ӕркастысты Коммунистон партийы минӕвӕртты документтӕ. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ Тадтаты Таймуразы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Социалистон парти Адӕмы иудзинады бавдисгӕ документтӕм президенты бынатмӕ Чилӕхсаты Владимиры кандидатурӕ раразмӕ кӕныны ӕмӕ республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны бавдисгӕ документтӕ Республикӕйы ныры президент Бибылты Анатолийы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл документтӕ. Партиты минӕвӕртты раразмӕгонд кандидатурӕтӕ се ртӕ дӕр регистрацигонд ӕрцыдысты. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия рассмотрела пакеты документов, представленных от инициативной группы избирателей по выдвижению кандидата на должность президента Республики Южная Осетия Пухаева Владимира Эдуардовича, Гаглоева Алана Эдуардовича и Кокойта Эдуарда Джабиевича. Значит, по Пухаеву Владимиру Эдуардовичу и Гаглоеву Алану Эдуардовичу они оба были зарегистрированы в Центральной избирательной комиссии. А по, значит, инициативной группой избирателей по выдвижению кандидата на должность президента Кокойта Эдуарда Джабиевичу было отказано в регистрации. Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Кокойты Эдуарды кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къорды Централон ӕвзарӕн къамис не срегистраци кодта. Йӕ хос акци уый фӕдыл нӕ радзырдтой Централон ӕвзарӕн къамисы. Основанием для отказа в регистрации являлось нарушение конституционных норм. в том числе Конституционного закона об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия. В частности, вместе с пакетом документов инициативной группы одновременно предоставляется и заявление кандидата о согласии баллотироваться, где он обязан указать согласие об обработке персональных данных и на трансграничную передачу своих персональных данных. Кандидат на должность президента Кокойто Эдуард Джабелевич запретил Центральной избирательной комиссии, что указал в своем заявлении, на передачу, трансграничную передачу своих персональных данных, ссылаясь на то, что он является экс-президентом. Стоит учесть, и хотелось бы сакцентировать внимание граждан на том, что во время выборов все кандидаты на должность президента, в том числе и действующие президенты, и экс-президенты, равны, и все законы на них распространяются одинаково. Карзӕй-карздӕр кӕны Луганскы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты алыварс уавӕр. Украинӕйы тыхон структурӕтӕ ӕхсынц ацы республикӕты. Уый ӕххуысӕй 60 000 лигъдонӕй фылдӕр эвакуацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсемӕ. Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕй 60 000 лигъдонӕй фылдӕр эвакуацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ, уӕлдайдӕр та Ростовы областмӕ. Донбассы уавӕр фӕкарздӕр фӕстаг бонты. Украинӕйы тыхон структурӕтӕ ӕхсынц Донбассы ӕппӕт цӕрӕн пункттӕ дӕр. Уавӕр тынг ӕндыгъд кӕй у, уый хынцгӕйӕ ацы республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ фехъусын кодтой сабыр цӕрӕг адӕмы, фыццаг рады дӕр сывӕллӕтты, сылгоймӕгты ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы эвакуацийы фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад Ростовы областы сорганизаци кодта лигъдонты райсыны пункттӕ. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕ дӕр фехъусын кодтой Донецкы ӕмӕ Луганскы цӕрджыты райсынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый фӕдыл. Обстановка у нас серьезная. Если говорить в военном плане, то да, действительно ее обстреливают по всей линии разграничения сейчас. Если говорить в плане организации властей, то все организовано, планово происходит эвакуация мирных жителей, в первую очередь детей, женщин. Вначале первая линия от линии разграничения, потом все остальные пункты, населенные пункты. Мужчины все добровольно идут добровольцами защищать республику. Есть часть населения, которая даже отказывается уходить с республики, потому что считают своим долгом оставаться. Это включая даже женщин. Защитники наши воюют, и население понимает всю серьезность обстановки и ответственность за свою землю. Фӕстаг информацимӕ гӕсгӕ уавӕр Донбассы у тынг вазыгджын. Украина нӕ ӕххӕст кӕны Минскаг бадзырдтытӕ. Йе фсад кӕны Донецкы ӕмӕ Луганскы арӕнтӕм ӕмӕ ӕхсынц ацы республикӕты территоритӕ. Уавӕр бӕрӕг фӕкарздӕр Мариуполы районы дӕр. Ӕхсынц адӕмон милицийы дӕлхӕйтты позицитӕ. Тохтӕ цӕуы Уӕрӕсеимӕ арӕнмӕ ӕввахс бынӕтты дӕр. Минометтӕ ӕмӕ артиллерийы ӕхсыны рӕстӕджы фӕмард иу ӕфсӕддон. Донбассы хъахъхъӕнджыты хсӕн ис фӕцӕфуӕвджытӕ дӕр. Украинӕйы рдыгӕй ӕрбатонынӕй тас кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин абон фехъусын кодта иумӕйаг мобилизацийы фӕдыл ӕмӕ йӕ бон ӕхсӕнгарз райсын кӕмӕн у, уыцы нӕлгоймӕгтӕм ӕрсидт, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕфсӕддон комиссариаттӕм ӕмӕ бахъахъхъӕной сӕ бинонты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ. Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Уӕззау рынчынтӕ транспортировкӕ кӕныны тыххӕй Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн Цӕгат Ирыстон-Алани рахицӕн кодта вертолет. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй пациентты баласдзысты Нарыхъӕумӕ ӕмӕ уырдыгӕй та рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн санитарон авиаци. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы ветеранты совет республикон ветеранты советимӕ иумӕ хӕст ӕмӕ куысты ветерантӕн бацӕттӕ кодтой лӕвӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстимӕ ветерантӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны размӕ ветеранты горӕты совет ветеранты республикон советимӕ иумӕ лӕвӕрттӕ бакодтой хӕсты ӕмӕ куысты ветерантӕн. Ветеранты советы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой 16 адӕймаджы, кӕцытӕ лӕууынц ветеранты горӕты советы хыгъды. Арфӕ сын ракодтой бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын балӕвар кодтой финансон фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ фыццагдӕр фӕнды раарфӕ кӕнун, нӕ бӕстӕ нин чи хъахъхъӕна хӕстӕгкӕ пъустыл чи лӕууы, хӕусы лӕппутӕн. Уым ис мидӕггагон ӕфсад дӕр, уым ис нӕхи ӕфсад дӕр, уым ис арӕнтӕ чи хъахъхъӕны, хӕусы ӕфсад дӕр. Мӕ ма ис уым Уырысы цыппӕрӕм база дӕр, уыдон дӕр мах хъахъхъӕныны тыххӕй сасырон. Мӕ ма сӕ бӕрӕгбоны цытӕ сын арфӕ кӕнын. Цыхуырбаты Зауыр у куысты ветеран, уый бирӕ азты фӕкуыста посты телеграфон службӕйы ӕмӕ у бастдзинады сгуыхт кусӕг. Службӕ кодта Архангельскы. Уазджыты фенгӕйӕ уый йӕ цӕссыг нӕ баурӕдта. Иу фӕсхуыссы мӕ заслуженный работник связи уыди. Мӕ никӕмӕ хъус кӕнын, тыхджын ӕвзӕр рӕстӕг у. Фӕлӕ смох мӕн ӕрбасыдыстут, фӕсиныл кодтат, йӕхӕдӕг дӕр фырцинӕй дӕлӕ кӕугӕ дӕр кӕны мӕ зӕгъын стыр бузныг, бирӕ фӕкусут, афтӕ дзӕбӕх адӕмимӕ, нӕниз адӕмимӕ цы кусат, мӕ цӕстуынхӕй борджыни. Бестауты Илья у ӕфсӕддон службӕйы сахъатджын, службӕ кодта Оренбурджы фӕцӕф ӕмӕ демобилизацигонд ӕрцыд. Ам базонгӕ йӕ фидӕны ӕмкъаимӕ дӕр ӕмӕ иумӕ фӕцардысты фӕндзай азӕй фылдӕр. Вот так жизнь прошла, видите. Вот наш военный человек. Ну, надо помогать, надо жить, продолжать жить. Ничего не поделаешь. Трудно, конечно. Ну, Здоровье – это самое-самое важное, что да, есть на самое свете. главное, да. Потом здоровье и исполнение всех ваших сокровенных желаний. У каждого человека есть какое-то сокровенное желание, и чтобы они у вас исполнились. Да. Мы вас любим, уважаем, ценим. Дай Бог вам еще Спасибо раз большое. здоровья и всех благ в жизни. Ахӕм мадзал бацӕттӕ кӕныны фӕстиуӕгӕн та радон хатт барухс кодтой нӕ зынаргъ хӕсты ӕмӕ куысты ветеранты зӕрдӕтӕ. Махӕн стыр амонд у ацы хъайтарты уынын, семӕ иу рӕстӕджы цӕрын. Рацӕудзӕн ма чысыл рӕстӕг ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн ахӕм фадат нал уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ветерантӕн хъӕуы бузныджы ныхӕстӕ дзурын. Ныры рӕстӕджы сабыр арвы бын кӕй цӕрӕм, сӕрибарӕй нын ахуыр кӕныны, фидӕныл хъуыды кӕныны ӕмӕ уарзыны фадат кӕй ис, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Цотиты Фатимӕ, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Абон у экскурси уадзӕджы дунеон бон. Туризмы размӕцыдимӕ ахсджиагдӕр кӕны экскурси уадзӕджы професси. Уыдон рацӕуын хъӕуы сӕрмагонд ахуырад. Нӕ республикӕйы ацы профессийы минӕвӕртты тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Если внимательно присмотреться, все пояса орнаментированы животными, на них нанесены также разные солярные знаки. И вот этот орнамент в мировой науке получил название скифский звериный стиль, то есть особая манера исполнения. Професситӕ се ппӕт дӕр сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Абон нысан цӕуы экскурсиуадзӕджы ӕппӕтдунеон бон. Бӕрӕгбоны нысан у экскурсиуадзӕджы куысты нысаниуӕг ӕмӕ ахсджиагдзинады фӕдыл радзурын. Ацы профессийы адӕймӕгтӕ сӕ бӕрӕгбоны дӕр улӕфгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ уадзынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Экскурсиуадзӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцы туристӕн радзуры ӕмӕ равдисы иу кӕнӕ иннӕ бӕстӕйы истори ӕмӕ фенддагдӕр бынӕтты фӕдыл. Сорганизаци кӕны экскурситӕ музейтӕм, культурон цыртдзӕвӕнтӕм, архитектурон арӕзтӕдтӕм, равдыстытӕм, галереятӕм. Нӕ сюжеты хъайтар Бекъойты Олеся ацы професси равзарын сфӕнд кодта чысылӕй. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ дӕр уый зыдта, цахӕм дӕсныйад равзардзӕн ӕмӕ нӕ адӕмы ивгъуыд ӕмӕ ныры рӕстӕджы фӕдыл дзургӕйӕ адӕмӕн цы пайда хӕсдзӕн, уый. Уходят не... Ну, обычно перед абитуриентами часто стоит вопрос, куда поступить, и они часто и долго думают об этом. Но я об этом не думала, потому что еще со старших классов уже я знала, какую профессию я выберу. И я решила стать экскурсоводом. Как раз к тому времени выделили лимиты на эту профессию. И я поступила в Северо-Российский государственный университет и закончила по специальности социально-культурный сервис и туризм. Сюда я устроилась работать сразу после окончания учебы. Проблем с устройством у меня не было. Экскурсиуадзӕгӕй Бекъойты Олеся кусы 7 азы. Ӕмӕ ацы професси кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, экскурсиуадзӕгмӕ хъуамӕ уа алыварсон зонындзинӕдтӕ, хъуамӕ зона дунейы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон фӕдыл. Профессийы хорздзинӕдтӕ сты дунейы фенын, цымыдисон адӕймӕгтимӕ ӕмбӕлын, алыварсонӕй дӕр размӕ цӕуын. Йӕ хъӕндзинад та у, экскурсиуадзӕджы куыст сезонон куыст кӕй у, уый. Фӕлӕ равзаргӕ професси куы уарзай, уӕд ын адӕймаг фӕуыны ӕрмӕстдӕр йӕ хорздзинӕдтӕ. Из минусов я ничего не могу сказать. Могу сказать то, что экскурсовод все время должен читать, то есть совершенствоваться. Все время должен быть в курсе событий не только в мире музея, но вообще то, что происходит в мире. Потому что так или иначе, когда экскурсант задает вопросы, у экскурсовода получается отступление от темы, и все время мы затрагиваем какие-то общественные вопросы. Помимо профессии экскурсовода, экскурсовод еще должен быть чуть-чуть психологом, да. И ну, за 7 лет моей работы у меня еще трудных экскурсантов, то есть, слушайте, еще никогда не попадались они. А так в этот Всемирный день экскурсовода хочу пожелать всем своим коллегам здоровья, ораторских способностей и смекалки. Бекъойты Олеся сӕрибарӕй дзуры англисаг ӕвзагыл дӕр, уымӕн ӕмӕ экскурсиуадзӕг хъуамӕ зона цалдӕр ӕвзаджы, цӕмӕй экскурсийы хайадисджытӕн ӕмбарын кӕна ӕмбӕлон информаци ӕмӕ йӕ бон уа сӕ фарстытӕн дзуаппытӕ дӕттын. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы Национ музеймӕ уазджытӕй бирӕтӕ сӕхи тӕлмацгӕнджытимӕ ӕрцӕуынц. Приезжают из Венгрии, Италии, из бывших советских республик, и они обычно задают каверзные вопросы. И они потом уходят недовольны. Недовольны не из-за того, что экскурсовод рассказал плохо, а уходят из-за того, что их ответы не устраивают. А обычно они затрагивают именно территориальную целостность нашей республики. И поэтому, ну, не часто, но бывают такие случаи. Ирыстойнаг экскурсиуадзджытӕй сӕ иу у Карсанты Гурам. Уымӕн ис йӕхи туристон агентад «Карсантур». Экскурситӕ уадзӕгӕй уый кусы 6 азы. Ӕмӕ йӕ уырны, цахӕмфӕнды профессийы дӕр ӕнтыстджын уӕвынӕн хъӕуы стыр куыст кӕнын. Карсанты Гурам сорганизаци кӕны экскурситӕ Аланийы. Нӕ исӕн къордӕн нӕ бантыст Гурамимӕ фембӕлын, уымӕн ӕмӕ уыд радон экскурсийы, фӕлӕ йемӕ аныхас кодтам телефонӕй. Туризм в Южной Осетии разнообразный. У меня у самого порядка 20 маршрутов. Порядка 20. Это автомобильные экскурсионные маршруты, это значит джипинги, пешие маршруты, походные маршруты. И, конечно же, впечатляет изобилие природных памятников. Очень люблю свою профессию. На некоторое время даже, скажем так, отошел от других, от журналистики, от телевидения, от радио, даже от театра на некоторое время отошел, потому что полностью погрузился в эту профессию. Чтобы достичь каких-то успехов в любой профессии, нужно максимально, с максимальной отдачей заниматься своим делом. Читаю много литературы, слушаю больше старших, допустим, некоторые легенды, которые не написаны. Поздравляю всех, кто причастен к этой профессии. Хороших вам туристов. Карсанты Гурам зӕгъы, зӕгъгӕ, ацы профессийы сӕйрагдӕр ӕрмӕст экскурсиуадзӕг уӕвын нӕу. Экскурси чи уадзы, уый хъуамӕ уа психолог дӕр. Хӕсджын у, цӕмӕй аудгӕ ахаст ӕвдиса туристтӕм ӕмӕ йын экскурсийы рӕстӕджы алы хатт дӕр хъуамӕ уа позитивон зӕрдӕйы равг. Отаты Алена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.